Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut Valentinep ulluanut pinnersaatini ilitsersuusiussavat. Ajornanngitsunnguaq, sivikitsunnguamik suliarineqarsinnaasoq, kisianni suli kusanartorujummik inerneqarluni qangarpalunnerusinnaavoq. Neriuppunga nuannarissagit, aamma atisaqarpunga, takusinnaarpianngiinnartaruna, kingusinnerusukkut tamaat atisat takutikkumaarpara aamma. Aallartiinnariaruttalu. Aallaqqaammullu unnuk naavillugu immaqa øjenskygget atasinnaaniassammata eye primerimik isitit øjencremernertut taneqqaalaassavatit. Taava concealerimik imaluunniit basemik arlaannik atorlutit qalipaataa ataatsimuulertissinnaavat, soorlu takusinnaavat uanga mannartaa sukkulaajusakujuu. Taava Soft Ochre Paint Pot atorlugu MAC-iminngaanneersoq, qanormaa atalluarnerunissaanut taavalu qalipaatit atukkakka ersarinnerunissaat anguniarlugu qallumma tungaanut qummoorterusaassavara. Taava unnuk naavillugu aamma qalipaatit atasinnaaniassammata. Ullut tamaviisa qummut tamaat qallumma tungaanut imaattorneq ajoraluarpara, kisianni unnummut sivisunerusumik qalipaatit ataniassammata. Takusinnaavat qalipaataa ataasiinnanngornerusoq. Taava aamma illuatungaa. Taava unnummut qalipaatit atugassakka uanngaanneerput, kisianni imannak qalipaatigissorsuarnik ilitsersuusiulinnginnama qalipaatit neutraliunerusut atussavakka isima, qanormaa peqittarfiit ersarissarneruinnarlugit. Taava una Real Techniquesiminngaanneersoq Domed Shadow Brush, imatut isikkulik. Una qalipaat Weekender atorlugu peqittarfiup nalaani qummut ingerlaartissavara. Illit peqittarfia ersarinneruppat peqittarfia ugguuna imannak attuulluaannarlugu ingerlassinnaavat, kisianni uanga amia ima anillanganeroriarami qummut anillatsissavara. Ilitsersuusiakka amerlanerpaarpaat taamani aallartittarput, ullumikkut allaanerutigassanngilara. Takusinnaavat Weekender qalipaat amima qalipaataani taarnerulaaginnarpoq una isigissagaanni, uffaqqammerama suli aappalulaartorujussuuvunga kiinanni. Taava taamatut inissiinnariarlugu. Immaqa qallisinnerulaarluni. Taava takusinnaavat peqittarfiup nalaa ersarissarnerulaarsinnaavoq suli. Taava Riff atorlugu imannak bronzeri, soorlu bronzeri nalinginnaasoq, kisianni immaqa taarnerulaartoq. Peqittarfia ersarissassuara. Imannak ersaritsigitilissavara. Taava akulerussuutilluarniarlugit børsti atornikuusara atorlugu akulerussuutissavakka iluamik. Taava tassunga killeriarmata øjenskyggitut atugassara, aamma qillaraartuuvoq kisianni aminnut suli qalipaataa assingusoq. Taava una Blaze. Qalipaataa assigigaaramiuk ersippianngilarluunniit kisianni qillaraarneruvoq una. Amera qaqornermut assut ersaritsikkuminaappoq aajuna, kuultimut pinkitalaalik taamani qalipaateqarpoq. Taava taanna assakka atuinnarlugit inississuara, una qanormaa ajornanngitsunnguuniarpoq isikkoq. Taamaasilaaginnarlugu. Streger atugassara Urban Decay-minngaanneerpoq Glide On, 24/7 Glide On Eye Pencil. Imannak qernertoq arlaat sunaluunniit atorsinnaavat. Uanga uku iluarisorujussuuakka nuuppiaavinneq ajorami ullup ingerlanerani. Taava isip ataatungaa, qanormaa una qernersissuara taanna, angusarpaa allaannginnami qimeriakka, arra, mobiilera. Qimeriakka allaanngillat torsuninngortut. Takusinnaavat suluunniit naammassinagu. Taava stregerneri qulaani ataannuulaartoq takusinnaavat suli, masakkami qulleralu sakkortulaarluni assut sequnnertaarama nalinginnaasumik nuunneq ajoraluarpoq. Taava Urban Decay Perversion Waterproof Fine Point Eye Pen atorlugu aamma, qanormaa suluaraliussuunga. Mikisunnguaq. Taava taamaaseriarlugit iligasassuat qimerissatit. Taavalu mascarerlugit uteqqiliivippunga. Taava mascarereeriarakkit illit foundationertanngikkuit, foundationerusunngikkuit, apeqqutaavinngilaq illit isikkut sinnera qanoq ittuutikkusunnerlugu kisianni foundationerlunga ingerlatipallalaassuara, qanormaa immiuttuaannaavikkakka sivitsorsaataasarmat sivitsorsaatiginngikkaluarlugu, sukkaannaq ima ingerlatipallassuara. Taava illit apeqqutaalluinnarluni pinnersariaatit qanoq innersoq, qallukka uanga ersarissalerpakka, takusinnaassuat isikka ammanerujunngortissagamigit qallukka ersarissarukkit. Taava qallut naammassinialissuakka kiisami. Ima qallukka ataasiakkaarlugit ersarissartarpakka meqqui. Taava siggut aappaluttut taakkua isumaqarama ajornannginnerpaasut qalipaatornissaa, isip øjenskygge aappaluttuutinngikkaluarlugit kisianni siggut aappaluttut Kat Von D-minngaanneersoq Santa Sangre. Taanna atussuara una nuunneq ajormat Piukkuppara angutit kunissagussigit, siggui aappaluttuinnanngunnginnerussammat taavalu kigutisi qaqqorinninngortissagamigit uuma qalipaatit aappaluttut. Taava isippit ilorpiaanut highlighteri nuannarinerpaasaq atuinnarlugu uanga Wet n Wild Color Icon Comfort Zone-iminngaanneersoq atorlugu inner corner highlightissavara. Taanna pikkunakullaagami. Isi ammartaramigit assorujuk. Taava nujakka aaqqissulaariarlugit uteqqiliivippunga. Isikkorlu ima inerneqarpoq. Ajornanngitsunnguamik, ulapinnarujussuanngitsumik qalipaatit assigiinngitsorpassuit tulluarsarniarsarinngikkaluarlugit kisianni takujuminartoq, qalligaluaraanniluunniit suli isigiuminartoq, taamani takorloorpara Valentinarisappit, nuannarisorujussuussagaa soorlu ornikkuminarpasillutik suli friskiullutik, takujuminarlutik ulluinnarni immaqa soorlu ila kusanareerputit taanna nalunngilluinnarpoq kisianni nalinginnaasumik soorlu qaamanerulaarlutik, qanoq piareersarsimarpasillutik, erinisuppassillutik nuannisaqataarusullutik. Nujakka suli isugutalaarami inissikkuminaalaarpoq kisianni ima isikkoqarpoq. Atisakkalu naak imannak piukkussimavara uanga. Tassalu isikkut taama killeqarallarpoq. Neriuppunga Valentina ulluani. Tassalu imannak isikkut inernilerpara, neriuppunga Valentina ulluani ullorsiorluassasusi, nuannisassasusi, taavalu eqqaamallugu, sissuerlusi poorlugu ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye.